Saya tahilalaro songon na boy taalo dope. Kita sepertinya terus berusaha untuk melawan dengan segala akal pikiran kita. Saya songon na tahilala bodo peta dopion. Hape isido hita sasitongna papungu-pungu sahiti di bagasa roha do. Mani huriat tapi molo taida statistik 1400 1500 ima average worship ni huriat ganuk minggu. Sian lebih dari 5.000 jumlah ruas ni huriata. 400 to 500 yang nak kota sekolah minggu setiap minggu beribadah. Dari jumlah hampir. Perjulma tu kita perhalado. Waktu kita untuk bertobat. Ini zaman yang sangat berat. Dan gereja harus hadir memberikan contoh-contoh yang baik. Gereja harus hadir memberikan contoh-contoh kesombongan atau satu proyeksi manusia semata itu. Alaisada tujuan naeng pengotok kita, bahwa kita perlu menempatkan ruang itu dalam rangka untuk menumbuhkan, membangun dohot manugunugu pembangunan ni spiritual ni ruas ni huriata. Dami ni dibatana sumurung sian salu naroha ima mangaramuti ate-ate dohot pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Barita nauli nataripar di tonga-tonga ni parsaurat tahun dene dosian buku pangukapon biddu 20 dibuhai maisian ayat 10 sada satu ayat 15 songonom manatar surat disi uhum parpudi dungi huidama sada habangsa nabalga nabotar dohot nahudul di atasna nama purus do tano doho langit marado pebuhina soadong bejupang inganan nasida dungi huida ma akan naung matei akan namek nang akan nabalga jongjong dijolo ni habang sai jadi diuka maka bukui dungi diuka masada buku na asing ima buku hanguluan gabi diuhumi ma'akana matei marguru tu natar surat di bagasan akabukwi hobbar tu na niula na sidabi dungi dilehon lauti ma'akana mate na di sini dilehon nang hamatea doho banuturi ma'akana mate na tiniopna gabi diuhumi maganup marguru tu na niula nabi dungi didabu mahamatea doho banuatoru tu bagasan laut api i mahamatean na paduahon laut api idoi manangise naso jupang tersurat di buku hanguluani ima didabu tu bagasan laut api ima saatna dihamu akka ruas ni huria na hinaulongan di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Taingok do pera uju dilicingi naturas tahita digotil dipastap dibadai jala ilotak si majujuk tai pitor tumatangis do hitara ahado sialala songoni muruk rimas ni damang monang dainoon hape didok ma ahado hasalata ya loho gurum nakingin na isikola idok koho lau tu sikola hape jabu doho irabarabayru hamu mari sapi idok ko nunggay garorok sikola ngaro guru madok dai garar hodope hape ngau pasa tu hoi seminggu na salpu tu dia doi peko nayal tu poko doi yesoi mangadu-adu horai nongna umana ay nga mga anak tahun say pakwangi do naking hape songoni maburjuku mga lopak dohot para di usudiaka pahian naik ko si pahion na laho marhubes tu parcikolan alay pakwangi daw songon na so yanggap duawin na inong na umak naon muruk na turas naon songoni nang akka na asing gabus
nama bahen. Ingok dohi taisi ala gabe sada pengalaman mistik doi, pengalaman kerohanian na subuh ita gobarkon nama rasing tuaka pertikian main. Nuaing ipertikian era digital manang nataguari teknologi itu hampir tidak pernah terjadi. Nguluton nunga disimplifikasi, terlalu disederhanakan semua hal dengan satu kata yang sering membuat orang tua ragu dan tidak memiliki satu prinsip dalam membangun nilai-nilai kehidupan di tengah-tengah yang ngulena kona. Ala songon bigu dunang istilah violence manang kekerasan non. Setiap orang tua mengalami sebuah momok yang membuat mereka selalu ragu dan takut terhadap anaknya sendiri pun. Dina menunggu-nunggu kanak kota. HP sasitongna dimulanai pe nungai gobarhon gambaran Allah, imaji orang tua sebagai Allah yang terlihat. Mangalion otoritas itu natoras laho mengajarkan sistem nilai, norma-norma etika, dohot prinsip-prinsip ningulu. Na membentuk anak konsian mulanai banget tusi bahwa hukuman bukanlah sebuah akhir dalam kehidupan. Hukuman adalah sebuah proses sistem kontrol yang membentuk kehidupan, yang mengajarkan tentang prinsip-prinsip pokok dalam kehidupan. HP ima nama aku yang setong-tongan ninguluta jujut natoras ragu, jujut natoras gamang. Orang tua sering mengalami sebuah kebingungan, dan anomali ini akhirnya berdampak buruk dalam kehidupan di masyarakat sahatun waeng. Hira terdok pergumulan naung kurang lebih 2 dasawarsa doon dia kena toras na makilalahon adong perubahan-perubahan na macam signifikan di tengah-tengah ningulu parena konon. HP sasitong na uhumani ima sada sistem kontrol na macerga paingoton hita ganuk. Enak pedilotak manangi licing manangi gotil na toras nibeon na jolo, itu bukanlah sebuah akhir. Itu sebuah proses yang mengajarkan kita, mengingatkan kita argani akka uhuman dohot akka rumusan-rumusan na macarga di ngoluta di baliknya kehumani na mengajar hotu hita do supaya kita bertekun dalam hidup, supaya kita belajar tidak berbohong, supaya kita belajar untuk menghargai, supaya kita belajar untuk memperhatikan adik-adik kita. Ayalana supaya parwado nakingang ginaon tukap gabe berbudar si majojak nai muruk natoras nai ibating inna ubuk nete ina mahacit nai lala. Tapi pengalaman itu adalah pengalaman mistik, pengalaman berjumpa dengan Tuhan dalam bentuk kehidupan sehari-hari. Jala 24 minggu hita di Togihon hatani debataido diajari hatani debataido mangatusi debatasi stodu sadai na mangula di bagasa sodok guluta debata panoppa hita debata di bagasa Kristus Yesus na paluah kita manubusita jala di bagasa ibasa tod di porbadian na mga ramoti na mga puli hita sa toktong mangulu di bagasan debata situlu sadai. Sayangnya memang inilah persoalan-persoalan hidup kita. Tanggal 10 Nasal pun nunga diketok DPR tak rencana kitab undang-undang hukum acara pidana. Semua produk yang menyangkut hukum selalu memberikan reaksi yang menakutkan bagi siapapun. Melalui uhuman itu adong go biar nirohata, adong go pakilalata songona tahutan. Karena kita hanya melihat hukumnya, endingnya. Kita tidak melihat prosesnya. Acugari suarong uhum di tengah-tengah ninguluta, omanagi nona keotik, kaos. Jala di panopanda perjolipe molo tazaha mulak sada Musa ayat sadai kejadian 1. Dari duduk tahe dimulanai ditoppa di batan langit do tanoon. Idona tinopani di batana perjoloi. Alai diujungi portibiope laos idona lenyap. Paingoto zol manakingido di uhumi
di bata zolmayala naso olo uduk tu hatana. Jadi mula ni hajol mau nipe tu si Adam do tu si Hawa. Sada tona narga di pasa Tuhani molo parbue ni hau nadi persitongan ni porlaki dan jadi panganumu. Alai pangan nasida doi. Itulah dosa pertama yang dilakukan oleh manusia. Di perjalanan ni uriat HKBP mulanai tahilalaro warga ni nataguari pamicangoni. Sohor dalam ni huria HKBP mengajari ruas ni huria supaya mereka berjalan dalam trek yang benar menuju kehidupan yang baik, menuju kehidupan yang membentuk keimanan mereka. Asanggia di tonga-tonga di Portibion di sadok nguluna mengadubi mananga HP tetap dia kuat. Alailam ta sederhana oma merite ruhut pamicango doho parmahanion. Dilalah KEP di pergumulan di pelaksanaan di RPPI. Songon na paposahudo humani. Toema sedikit agak lebih kompromis mahita manang sedikit agak taurui ma koras ni hukumani unang songon na gereja panguhum gereja tai produk ni haputusat tai di tahun 52 kita kemudian sederhanakan merhite-hite akka ragam ni narasi dohot ragam ni akka penjelasan-penjelasan na pinatorang nyaka padita tadi akan perjului unang pakorasu unang gabe patubu akka na urang denggan di tonga-tonga ni perdalan ni huriata penang soni do dak pola ruas parhala do nak padita haliason ni rohai dihilala ala say pajupang bizolmay do umani songon sada dalan ni debata paingotok kita asa marsiranggu kita toktong di bagasan pengalaman mistik dengan Tuhan mulusai taingot do pe adong human ni Tuhani tikidak dana kibeseni ngot do jala memedo itu iba ubain sai subang manang borat roha mengulahu gabusi murut dan not Tuhani suatu gidul tukonan non si majujung mi alani manat unang alai ditikida parpudion nunga tergerus besudion noeng ala moloi hatai taringok tu humani songon na di lala zolma do dangadong bi humani jalo dunang paru kilota nang tonga-tonga ni huriata di tonga-tonga ni ngulu niak kana rumah tangga orang mungkin membangun argumentasi masing-masing ketika mereka cekcok membangun akal logika-logika yang bisa dibenarkan mengapa harus mengakhiri kehidupan rumah tangga. Mengapa harus melakukan tindakan-tindakan maralo takka ruh ni perhuriau ni ala nunggalam moru be pagat tu taringo tu adong du umani seakan-akan kita merasa bahwa hukuman itu sesuatu yang jauh beyond ya yang tidak bisa dan sepertinya itu tidak dapat kita maknai dalam kehidupan kita. HP sasitong na songon turpuk tau na dorang suturpuk tau si polisi dihurung goin nate di Banuatori karena dia selalu mengusahakan berbagai cara strategi untuk merusak pikiran manusia supaya manusia meninggalkan Tuhan dikuci doina di Banuatori tetapi pada saat mereka dilepas mereka melakukan kejahatan menginfiltrasi manusia itu supaya melakukan dosa nasuni halomohon di debata dan di boto nasida adong guari paruhuman napi nasahani Tuhani jala di epistel di pertanyaan tanda perpudi na di hari Kamisi tung takas do koras hata ni tuhata merhite si sepanyai paingotok kita rasi ponon tol dan notangaku inna tuhata ido paingoton hita ganup asanggia taingot merdala do uhum ni debatanang itunga-tunga ni nguluta arong go pengalaman masa kecil nami tiki rap Hamido Netuetwei sebagai pendeta di satu gereja Naiguari Nazulu Martuba mulu Martuba Nazului perlu sesyatar Martuba nei sebenarnya ini satu pengertian sosiologi antropologi budaya kita mangarato kalak batak dunglam gudanga ke perkebunan di Sumatera Timur tu dia bela ulama tok tu daerah perluasan gua rapi perluasan
Jadi ala kurang kutabba ruas di Luaton HKBP Martoba memikiri mak asalam ubalga bagas joro. Ala menghitung angka-angka do trenna berkembang itiki dopak tu perluasan do gudang jolma. Ala namo lu tukap Kristen ngau marga siate tano. Jadi mereka mencari tempat-tempat di daerah yang lebih dapat dijangkau dari sudut harga. Jadi Sony Mananghuria menanggapi perkembangan populasi ini masyarakat itiki baik kota bautan nama gereja, gelenggo petiki gereja lama. Alani ditahima laho membangun gereja baru nubalga. Tongoni tiki nunga tubuh nataguari komunisme do akan asing PKI 65. Nedak seorang do besia walai lalau oti nai nama era zongoni mate. Kula cerita nama binigi. Jaya lati bodo tensi ni politik, political unrest, kekacauan politik, saya berdampak donang tonga-tonga ni huria. Dan boy pasidingotai berdampak donang tu perilaku ni jolma. Itu juga akan mempengaruhi dinamika di tengah-tengah gereja. Jaya gereja pe gaya masih curiga dua kasih tua atau nak tu pendita. Ayo pendita PKI do ninna rote si pata. Jadi dipikiri malaho pajong joko beriza no balga. Ala pertumbuhan di populasi na terus bertambah itiki. Jegobar marupani rancang magariza na macebelga. Ala sonor naking ketegangan politik, tensi politik, dohot perkembangan ujui, tong do berdampak nang hitung-hitungan di gereja. Jadi setiap gagasan baru tentang sesuatu yang menyambut pengembangan ke depan tidak selalu dipahami oleh semua dengan cara yang sama. Tetap do saya dong na madok ai dari ti dapat dite na yang baha wala gereja horasoni belgana. Na ongora kamsuk na isina te do akan asing. Selalu ini timbul di dalam dinamika hidup bergereja kita. Jadi leleng masuk ni. Jadi ala arong kupiga kami seorang isi termasuk kau. Saya cari tahun, na tua-tua itu na jolo do akai botoni ba, ngirihet do hami tikido ba, mulu hamu ngata bo hamu, mulu tiki hami ngirido, saya hubay ni hami makopi do teson, tu par sermona non, ay na jolo na ni bedita do mabait tesa te, dang adong do piaha, dang do pe koster, akai botoni bod do mabain, alay zuzuk mo danginumin na de beberapa orang, do tesno kurang berdosa te. Dihilala rohani akan dari bon dakula pendita siregar neni hasugon PKI na alai doha do tes naon dung leleng pe dung dirazumi rohana sida ay tarate do da sida ibagasan anak king di bagasan humani edang taruhum do naing molorohi tatu garezaon saya rata-rata roha do pikiran tatu akan negatif secara medis ini sekarang bisa diteliti itu mengurangi kesempatan hidup kita, mengurangi ketenangan hati kita. Mago damai sahih dot tongnya te baik di pikiran baik di perasaan. Tarate maina mangi do mami amang ala selilik pedita hamu sodak ya huinu pami hapene sona sala da naki baik tes dok kobinami hapen waing baru pesongon na niang pakilalan nami hamu akamanginang jepe-jepe dadak pala songon nangiri-ngiri taring tu pangumanyut tarok dorpani. Da jujur do naing roak ka persahitoni tu hitala nasai tapaluas irate roha do pikiratai do lanaka pikiran asing mabai kita gabe humasusa. Dipaingot tu hatta hita marhite-hite tutpukta sadarion. Nunga di jahau naki goar-goarnya keruas ni huriata. Dari rentang usia yang berbeda-beda pasti adonggo ro tuganu prohata suku-sukun pertanyaan-pertanyaan yang bersifat personal bah ngamaruzung bihabisianu digema giliranta airo edete madok nasa jolma ikon sudiru hito ikum mate alin ngingot kita so tung neang jala langkus rohata taringot tu tonan itu hati baga sesadari opai ngotok kita asanggia lam ringgas kita mabay na ringgan kita harus menghindari menjauhkan segala hal yang
selalu mengundang akan natagwari songon intruder kita mabain naso perlu sidohonon gebinidok di minggu tesederion di tonahot tu hita naking ay zong do HP sude di zolo ni habang sain nate jaladang holan sahalion ganupari do hita jong di habang sani Tuhani dipakulingi do hita molo adong akka na hurang patut na taulaw di tonga-tonga ni nguluta alay dang taloas di bata mamakuling hita say gaor do pikirata kita diwisingkan oleh dunia ini dengan segala argumen say tahilalaro sokon nabuy taalo do pe kita sepertinya terus berusaha untuk melawan dengan segala akal pikiran kita say sokon na tahilala bodo pe tadopion hape isido hita sasitongna papungu-pungu sahiti di bagasa roha dohot pikirata dia kadongan na di bagasak kabulusan ni roha bakka nguluhon hata ni debatay tonga-tonga di nguluna say targurti do turuhana jala say do nang tuak kapoparan na manatto inang da di paiday da Tuhani do hita burju-burju hoda unang niang roham di ngulum say di paingo do taringo tu adonggo ari paruhuman ni Tuhani jala di nabongot ti tatuari parpudi di tonaon hatani di bataro naking tulaut api do barerangi do innaka na sumangulahon lomo ni rohani di bata sa sitong na unak pula daw hita tuari suhu take tuari sinwaing pe da zut no na ngakasahi rotu hita akaponis manang uhuman na tapalowas rotu hita ala sa tahilalado songon na so mangulu do Tuhan di tengah-tengah. Kita selalu menganggap bahwa God is beyond, transcendence, jauh. Dan sepertinya dia alpa mengawasi manusia. Itu sebabnya orang dapat berbuat apa saja. Bahkan di tengah-tengah ni huria. Odo palarsak tanwaing. Da ikon lap masih tiopat tanga mai tanwaing. Asanggia po hita madungdung akka. Tantangan neko siadoban di huria tuari nanaing ro sude akka na menyangkut survei penelitian di Portipion saya ada kekhawatiran ni gereja nuaing apakah gereja masih mampu bertahan dohot perubahan ni pola pikir di jolma do ya nakota alaga nuptiki mereka dicekoki oleh teknologi oleh apa yang disebut dengan era digital sekarang membuat mereka tidak pernah merasa ada ketakutan dan hilalan na sila be Tuhan itonga-tonga ni nguluna igurang negara nuaing danga dong be generasi-generasi milenial Gen Z na porsia tu Tuhani mula dong 50% nga mo leati tonga-tonga ni huriat tapi molo taida statistik 1.400 1.500 ima average worship ni huriat taganuk minggu sian lebih dari 5.000 jumlah ruas ni huriat 400 to 500 yang nakota sekolah minggu setiap minggu beribadah dari jumlah hampir 800 ini yang sude kemana ini mereka ahama instrumen na mangurupi na sila sa mula tu gereja kita mak padi taruh parhalado kita bertanya dalam diri kita di ujung tahu perhurian non kita ke parhalado ju parjolo nungasi tok kita meremahani ruas ni huriata apakah kita memberikan contoh yang baik bagi jemaat kita sehingga itu memberikan sebuah pesan memberikan sebuah stimuli yang terus menerus membuat mereka merasa bahwa gereja itu adalah sebuah persekutuan yang menjanjikan masa depan kehidupan yang tenang kehidupan yang mau mereka terus bersuka cita dalam hidup alai molo balik ni rapok nasida maka angka-angka 90% na sutari da ruas ni huriatai parjolo hita maka parhalado laing madok tu diri tabe nunga tutu au Tuhan takas marhubas di huriam ahado naing hubay Tuhan songon edetay na madok terutama tu hamia kapadita dohot akka situa sitong dohita tutu mamemehon akka etika moral norma dohot ragam niaka nilai-nilai na mengajar hona sitongani di bagasa sataonon dilihat tu hatai do beta sataon
dang doho dope hita tu bilangan ni goar-goar na jinuhan na king tadok ma mulai ate Tuhan ilok ko dope tiki diau gabi tayo may dinyak kapungulan siyay bican sadiha sari hari ope ta ulahom ma sudah mahita bangulau naringgan perjolumatu hita perhalado waktu kita untuk bertobat ini zaman yang sangat berat dan gereja harus hadir memberikan contoh-contoh yang baik. Gereja harus hadir memberikan contoh-contoh yang dapat ditiru oleh jemaat kita. Asa las rohani akar wasni huriyalah bongot persoran nabadiyai ai uhum ni debata nunga mardala ni nuaing sahat tu pangujungina di partikian di aka arina naing ro alandima di ujuk tau perhuriaonon do di paringota dia kana moding di paingot tita asa anggiat ingot tita di tona do padan nau tau duka di zolon elebata padan nakana tudukon terdiri maka tidak ko kaporsiaon tiki di pasu-pasu hita di persaripiota dungi itu para laru tikiaha situ atu padita pesongoni pitu tohonan ni padita ikut dingot takas pitu tohonan nya kasitu ikut dingot unang leas jala unang langgus hita sutung ro mara di tonga-tonga ninguluta molo naing idaota dope huria HKBP do uria HKBP taman minion gabi habaoran ni pasu-pasu do las ni roha gabi habaoran ni na mga jaro naka akan adengga di tonga-tonga ni nguluta di minggota bilangi majo jalan di minggota tak kasih majo tarpar sirangguto majo di bagasan hapor siota mulut sukun na kita ganut mersada-sada isi mana sohiaro pertanyaan seminggon na soro pertanyaan sa tahun osia akan hadiri son innahamu may bang kumunaya ke dak pole innahamu tu gicang isi mahita naso apala ukap do perohata dohot jala tahilalahon ikon dohot dohita sari dia kaulau di tonga-tonga ni huriat tahun na sai gaur pikirato bising dengan segala argumen doa kelugikan atabain mabai dango kaprohata jala tapaloa sibolisi magauri roha do pikirata mando itu agorai bangunan ni kurang go bangunan ni son no meneng nasuhado hamo ruak kainang do amang arizumati ake ya mulu ida hamu do arizuma do ari rabui ba memang dangadong inganat tabeson ya dangadong be opsite dia be hita marpungo isiro remaja isiro punga kortolu isiro guru sekolah minggu isiro punguan ina isiro PB debora rabu dia te do kanasing isiro kena counseling barang arong bengan atta marpungo memang ngulu partodio ni macai kok jali do narumikot tapi kita sekarang hampir tidak punya tempat di mana kita berkumpul ay mulo seolah-olah do parpungo ni olah parpungo sisongoni kita tidak secara khusus berjumpa dengan tempat dan pengalaman-pengalaman perjumpaan Tuhani songon nai hudus sita rupani baba benota pajupang do Tuhani bukan satu kesombongan atau satu proyeksi manusia semata itu alaisada tujuan naing paingotok kita bahwa kita perlu menempatkan ruang itu dalam rangka untuk menumbuhkan membangun dohot manugunugup pembangunan ni spiritual ni ruas ni huriata. So ni nang kaya kota sekolah minggu, isa dulu gedung sekolah minggu nuaing. Nga saya dok amang inang mangidoma tuhamu akaparisap, ya. Dang na opos hita, dang na tabadaya kaparisap 3 tahun. Itu hak mereka. Tapi gereja harus membangun satu prinsip aturan yang kita anggap adalah sebuah direction arah kita untuk membangun nilai-nilai spiritualitas kepada anak-anak kita. Isaman yang inganan ni hamuak kamang arong dua kain ang parisat tong
Atik buarong dak pola tong, itu hak mereka. Isama juhamu amang, asaida nak kotai mereka mengalami perjumpaan dengan Tuhan bahwa kita memberi ruang bagi mereka bertumbuh. Tidak ada yang mengganggu rasa keberagaman mereka. Religiositas mereka itu berjumpa dengan apa yang mereka lihat dan alami. Alai mulu saida itu marputungan di segare pesidak dan aki. Ini kan sistem nilai mereka itu akan sedikit terganggu dengan apa itu. Dan bui memang itu sistem pendidikan nilai nuai harus memberikan contoh. Dos dohami misalnya mulu saida halakinna yultumi ngaya udo ijami taison ibadaya pursudaur dongan alamari sabtiki pedita ida ke ruasi mari sabi pedita mana ibadai pedita unang ijolo di ruasi ikut dodo hamu lautusan sapinna bertemu ni hamu orang itu ruasi wabai non kalau saya jabu hamu marisap sapinna rupani murukna dan nama dok salai alai nak ngidok kita harus memberikan sebuah apa nilai-nilai prinsip-prinsip yang mengajar mereka terbangun membentuk pemahaman nasida taringot tunggu lupa rugamoni. Jadi nunga bongot kita tu tahu parhuriaon na parpudion. Naing mata kasih tayo julo ni tuan ni madok naking. Unak pula na ngiri-ngiri zuate uhumani nakidjo alai adong na naing doon ni Tuhan itu kita. Ala nunga tayo na nakidongat takanaw perjuloy iliad do tu kita raing kesempatan. Tuhan masih memberi kepada kita kesempatan. Iko saya tengok adong guhumi. Mulu saya tengok dong guhumi kita akan sulit untuk melakukan pelanggaran-pelanggaran. Ningok do iko gararo do tangi bagararo do tongate. Unang gabi taruhumi bagai birok guarni baha si parutang busuk. Doh si parjaji kuling. Ayuh madre kan jerang nak tuari soko to. Now sekarang bagaimana kita laho mangauhon lapatan ni ujuk tau parhuriaonon ujuk tau parhuriaonon dohot parningota dia kana muding nakika pengeju BHP dunia akan segera berakhir. Hidup kita juga singkat. Iban nerok ape selagi ada kesempatan mari kita melayani. Burju mahita, jamok mahita, laho majamoton hapor seotai, asanggia toktong di pasu-pasu di lamu itu hatta hita. Taingok ma molo ganu pari mangalak kahita, adong guhum ni tu hatta iko burju awape. Mulu subui pehulian manangah tu huriaon unak pola doho tau madok, ayah hore gerizei, holak kepeng inna. Habibah na pedang di leo kita beda umon. Ini hukuman yang akan membuat hati kita selalu apa? Mengizinkan tuh apa? Iblis itu terus apa? Mengerahut kita dengan segala negativitas, mengerahut kita dengan segala bentuk sinisme, mengerahut kita dengan segenap nataguari ahadu warna. Prinsip menghumi, marsai do hitam urus humi. Arong dia sulit cerita. Kolan dai humi di zulmon. Suasia ya bapak, suasia anin nanti. Saya sudah zul marakasia. HP mana dona? Suasia. So ngatong usaha na sumber dalan. Proyek na perakya dong, ay torus doa. Holan na mango totoy gibi suasia. Dia tadok memang izulun ni Tuhan ita rapso hasia do hita HP. Ala nido taharik koton. Tuhani di bagasan guluta. Ala ni bicara sehari-hari dope. Taulau lau sima amin nak martangi yang mahita. Mulai hati Tuhan diasid holongmu diramoti ho di pasu-pasu didongani ho do huriam satau bolonon dina mangula akaulauna makubasi akka pakubasion marhiti-hiti kegiatan di kategori al seksi do cudia kaunik pelayanan di huriam. Mulai hati mali Tuhan tung marlauk dosa doai bagas satau bolonon dakulau kami natinonahommu jojo dohami alai Tuhan manir pangsia dalam mi alani diari sadario di pengoto kami laho marningot ganup ujung ningolu namibi tokid do partikia pinasahamu di hami alani naing sayu hingot tami alai Tuhan asanggiat pakyon nami tikido dinggan jalan yang burju hami so nganak kanau pinilimu
Saliling di luas sohami mangulu di portibion. Nang marsiadu kami mabahin akan nadingkan. Dausya kami hajukingon ni roha, hatakangon ni roha. Na mabahin akamara di tonga-tonga ni para seorang ngulu. Saya jari mahamil itu hanasa saya burju hamil itu burjuri rasa mate. Asa dapotan nami tu palhanguluani. Jala ido tujuan nami tarjou songonaka anak komu. Alani say homa mamasu-masu hami. Dongan nami peli tu na marsitauna di bagas sa tao bolonon. Pasu-pasu dongani. Jala ramoti na sida li Tuhan toktong margugi bagas ako. Asa say dingo na sida pajupang do hami do akan naholongi hami. Di surga sa bulon nito dinami banua gidjangi. Asal tok-tok kami benget ali Tuhan. Jala tok-tok kay marsiohot di bagas ako. Atong rapdohot to mahami ng mga laka. Tutao parhuriaw na ibarui, ibaruma rohan nami, ibaruma pikiran nami, ibaruma ng pabahinan nami, ibaruma ng panatapan nami mangida na rumikot. Lumubi, jujo ni huriam to ka generasi na uposo, si kolaminggu remaja na poso bulong. Asaw kaprohan nami songon huria na mangulu, mga leho pikiran, mga lehon ng akaragam ni narikot. Tuaka generasi-generasi na ibarui. Alaw hidahamin nuaing panosa ni zaman na matsay borat. Molo sotakas pangaredion nami alito manomu-nomu ak kapartikiani. Buido gabi mare tunga-tunga ni huriam. Atong sayrap doto mahami alito mga laka. Say paingot kami sudi ka parhaladom. Padita do situa sa marningot kami alito at tuhodo kami marpadan. Jala siya kodoro parumani, molo leas rohanami, molo soingot kami na hodo majuhami, siya kodo hasahatan nito honani, unang sangaro uhum mutuhami ali Tuhan ganuk marsada-sada. Halani saya pay baru rohanami diujuk tau parhuriaw non, marningot asa, pauli lakkarami, tu tau parhuriaw na barui. Pasu-pasu di ruas ni huriam siya si kolaminggu, sahatulan siya. Say ho mamasu-masu madungani na sida. Say azari na sida le Tuhan marroha mo leante. Pasol hot to diri tu ho. Baku cadeho diri na holat tu ho ay hodo pangaluluan nami. Asa dawa di Tuhan rimas mu siyang ngulu nami. Dang rasiponommu portibion do jolma. Alay toktong kaproham. Ay dang lomur hakku midah hamatian di parjahati. Alay hamumulak na do asa mangulu ibana. Imaw hingot tami ali Tuhan di bagasat tikyon. Roha na makaholongi pengampunan. Roha na majako kami do ali Tuhan. Haroro nami do mulak muse. Madapotoko ido no marga. Aidang di halomoko hamatian nami. Alay di halomoko do hanguluan nami. Alani mangalak mahuriam. Di tahun parhuriaw na barui mardonga toko. Si saya kadusa nami litua na jojo hula hami, jojo tami dang mahulaw lo maniroham atong salpu meli Tuhan pay baru rohan nami asang giat miak kami di bagasan holong ni roham. Marhite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Marede may talaos